hawm pom ib tau kawg lawm na. See tag npaum no, kuv twb mus khwv tau kawg lawm sav. Nyob tom suab tas. Tawm tawm tim hauv no tuaj lawm na. Tawm tawm lawm na. Yuav sib nqua luaj no cuag yus yus li sav. Nti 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 nti. Muab saib lus ntsis saib. Yus sib caj sib kuav, lub qhov rooj nyob tom no suab av. Li yuav muaj nkawm na, ob xub tiam sis mas muab tau ib xub lawm, kuv los qab zog tsis nco thaij lawv muab tau lawm. Tam sim no tom yuav muaj ib xub tam sim ntawm no na. Daim ko muaj nkaus. Saib muab, saib mus li cas na. Yuav seem kawg cov nkawm no mas. Mus ntuaj hnub ces pw na, hmo ntuj mas nws mam mus ua hauj lwm na, mus ua num na, nrhiav noj nrhiav haus na. Cov nkawm no li ntawd os. Muaj lauj. Muaj lauj. Muaj. Tab tom ntoo mom, tab tom ntoo mom yuav muaj na. Hauv qaaj. Ob leeg as yog tsis muaj tus thaij as. Thaij tsis tshua tau zoo los sab ntev na, txim pub na. Tau lawm na. Muaj nyuag ntxwm tso las ntxwm tsev. Piav kag, piav kag, ntawm koj piav muab tua tus. Nkawm ciaj ciaj muab cov nkawm cug na, yuav muab cug tau cug tuag tas lawm. Yuav tsis muaj me nyuam ntshe yuav noj nam laus tib si lauj. Xub lug los cas. Tsawg tsawg tug. Tsawg tsawg tug, yus yus yus, thiaj muaj tuab ntim nyuag xwb. Tsawg, tsawg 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 li ko xwb, yam cub pav li ntawd. Hov yuv. Xeem cas. Muab tej lus tso na. Koj thauj tom lub maiv zus zus pob kws, pob kws npau qhauv. Yam li cub pav li lus, muab rab txaj lus txav cov ple. Tsawg tsawg los noj nas laus lauj. Puab tus nas laus muaj muaj plaub chob plaab no. Muaj yws. Xub yau os, xub lug. Muaj xub lug mas loj lauj. Tsis ntshai, tsis ntshai. Ub, ces tshuav coob coob tuag. Tsis ntshai ne. Ub, me nyuam poob lawm. Muab txaj lawm mas. Dej kag xwb. Tsis. Tsis tau pliv kom li. Yog tshua tuaj tshua tau me quav qab qab lawm li. Muab txaj txav. Tsis ntshai. Nam laub khaws lub qhov. Muab lub pham nyuam khaws nam laub lub qhov. Muab nam laub kib nkig nkig. Me no mas muab kib sab hlo xwb. Qab muag noj. Khaws nam laub nyuam. Txaj kev mus tsuag xov koob tsuag. Muab zaub tau. Li no. Daiv plaub lug lug es. Pub kib tsis nkig xwb. Txoj kev txaj me tsuag txoj kev. Es muaj lus tias puaj mus kub mob ces mus suav tus phais plaub daiv no. Suav coj mus suav coj noj. Xub lug tom hnyav qees kuv mus nyuag ne. Tshuaj tshuaj tuaj es thawv cas tsi mus cov hmoov. Tsis ntxuav li lawm na. Ntxuav ces mus dim khib tsam los qhuav. Tau tsawg tsawg xwb ces lam kib lam noj na kwv tij. Peb twb tsis tsis kwv tij zoo nkauj. Tsev thiab, Tsawg tsawg xwb es. Tsev nam laus, nam laus thiab me nyuam ib yam yam kuv xwb, nam laus nrau me ntsos. Noj nam laus tu si li na.